Par. Yung par. Pinapagpad natin ang mga wires natin mga par. Sila par. Yan sila par. At dito pang iba par. Yan sila par. Sud. Yan sila par. Yan sila par. Lud. Yan mga par. Ayaw pumasok par. Hingal na sila. Yan pa sila par. Pasok. Pasok. Ayaw pumasok par. Isa par. Pumasok na par. Yan. Yan sila par. Yan pa sila par. At yan par. Anak yan ni Balong par. Yan. Yan par. Anak ni Balong. Sila par. Suk. Sud. At yun lang par.